serimizin 12. bölümünden herkese merhaba. Ben Mert Gönenç, yaz dönemi arasından hemen sonra her zaman olduğu gibi hepimizin fikir sahibi olduğu konuların geçmişine kısa yolculuklar yapmaya devam ediyorum. Bugünkü yolculuğumuza çıkmadan önce yaz dönemi boyunca mesajlarıyla ve talepleriyle bana ulaşan tüm dinleyicilerime teşekkür etmek istiyorum. Yeni dönemde videoların devamı için kanala abone olmayı, duygu ve düşüncelerinizi, taleplerinizi bana YouTube, Facebook veya e-mail adresim olan mert@chikuproduction.com üzerinden iletmeye devam edebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Korkulan, acımasız, soylu, gaddar ve yetenekli. Bütün bu tanımlar ve diğer birçokları bugün tarihte yolculuğa çıkacağımız Vikingleri tanımlamak için kullanılan sözler oldu. Birçok film, popüler diziler ve kitaplara yıllar boyunca konu olmuş bu gururlu savaşçı topluluk bir süre bölgelerindeki birçok ulusa hükmetti. Peki Vikingler kimdi? Nerelilerdi ve sonları nasıl oldu? Lafı daha fazla uzatmadan 12. bölümü başlatıyorum. Vikingler, İskandinav bölgesinden çıkmış ilk ve en önemli savaşçılardır. Bu kuzeyli savaşçılar genellikle kötü adamlar veya barbarlar olarak tasvir edildi ve Avrupa'nın dört bir yanındaki savunmasız sahil kasabasına ve manastırına baskın yapma ve yağmalama gibi ortak alışkanlıkları vardı. Ancak bu tanım tüm Vikingleri topluca kapsamaz. Vikinglerin kim olduğu sorusuna basit bir ana akım tasvir veya tanımla cevap vermek kolaydır, ancak gerçekler biraz daha farklı. Çünkü Vikinglerin zamanın diğer insanları gibi normal bir günlük yaşamları olduğunu gösteren çok sayıda örnek var. Viking insanları hem savaşçılardan hem de yetenekli birer tüccar, çiftçi, esnaf ve denizciden oluşan barışçıl yerleşimcilere de sahipti. Viking terimi 19. yüzyılda türetildi ve zamanın İskandinav dillerinden alındı. Eski Norsça'da Vikinger bir kişi ve Viking bir aktivitedir. Kelimenin tam anlamı bilinmez, ancak Vikinger keşfe çıkan bir kişi için kullanılır ve grup olarak çıkıldığında çoğul Vikingar denirdi. Yani Viking sözcüğü aslında herhangi bir etnik anlam taşımıyor ve Norsça'da herhangi bir kişi tarafından kullanılabiliyordu. Tahmin edebileceğiniz gibi İskandinavlar bu yüzden kendilerini Viking gibi bir sözcükle tanımladı. Ancak istilaya uğrayanların gözünde hepsi birer Viking'ti. Çünkü Vikinglere bakıldığında kültürlerine dair görülen tek şey istila edip öldürmeleriydi. İnsanların eksiklerini karşılamak için uzak yerlere baskın yapmak Vikingler için başlı başına yeterli değildi. Yerleşim yeri kurmaları, arazide tarım yapmaları ve hayvancılıkla ilgilenmeleri de gerekiyordu. Baskın yapan Vikinglere ek olarak malların ticaretini yapmak için Rusya üzerinden diğer uluslara açılan Vikingler de vardı. Ticaret amacıyla büyük mesafeler gidip İstanbul'a kadar geldiler. Kalanlar ise Bağdat'taki ticaret merkezlerine ulaştılar. Bu insanların Danimarka veya Norveç Vikingleri değil, Rus denilen daha uysal İsveç Vikingleri olduğu düşünülür.
Vurkaç taktiğiyle yaptıkları saldırılarla bilinen Vikingler uzun yıllar yalnızca Kuzeyliler olarak bilindiler. Anglo-Saksonlar Vikingleri yalnızca Danimarkalı olarak anlattılar ancak daha sonra öğrenildiği üzere bu tam olarak doğru değildi. Vikingler aslında Danimarka başta olmak üzere Norveç ve İsveç ülkelerinin içine alan İskandinav bölgesinin her yerinden gelmiş çok çeşitli insanlardı. Danimarkalılar yalnızca ilk ve orijinal Vikinglerdi ve tarihteki birçok büyük istilanın arkasında onlar vardı. Vikinglerin nereden geldiği sorusunun basit yanıtı bu olabilir ancak İskandinav bölgesinin insanların kendi sınırları içinde durmama gibi bir sorunu vardı. Avrupa'nın geniş alanlarını keşfederken ve yağmalarken kendilerine Viking unvanını kazandıran bu oldu. Viking çağı 700 ile 1100 yıllar arasına işaret eder. Vikingler bu dönemde buldukları her deniz kenarına baskın yaptılar ve talan ettiler. Bir zamanlar huzurlu arazilerle kaplı Avrupa'da kendilerine karşı koyan ve herkesin yüreğine korku sağdılar. Vikingler çok farklı popülasyondan insanlarla ve dolayısıyla farklı dillerle iletişim kurmak zorunda kaldı. Ancak anavatandaki Vikingler bugün eski Norsça olarak bilinen dili konuşuyordu. Eski Norse veya Norse dili, Faroe Adaları, İzlanda ve Grönland olmak üzere İskandinav bölgesinin çoğunda konuşulan bir Kuzey Cermen diliydi. Rusya, Fransa, Britanya adaları ve İrlanda'nın bazı bölgelerindeki eski Norse dilinde iletişim kuran insanlar vardı. Vikinglerin bu topraklardaki etkisi göz önüne alındığında şaşırtıcı değildir. Tarihçiler eski Norsça'nın detaylarını ortaya çıkaran birçok antik runik ve oyma yazı keşfettiler. Bu runik yazıya Genç Futhark adı veriliyor ve İskandinav rünü olarak biliniyor. 16 karakterden oluşan ve ağırlıklı olarak Viking çağında kullanılan, gücü ve etkisi azalmaya başladıkça kullanım dışı kalan bir runik alfabedir. Vikingler zamanın en yetenekli denizcileriydi ve bu yüzden hem karada hem de denizde uzak mesafelere gidebiliyorlardı. Karşılaştıkları topluluklara hükmetmelerinin nedenlerinden biri de tam olarak budur. Peki seyahatleri boyunca ne ticareti yaptılar? Yanlarında ne getirdiler? Viking tüccarları genellikle gümüş, ipek, baharat, şarap, mücevher, cam ve çömlek gibi lüks mallar aradı. Viking tüccarları bu malları satın almak için bal, kalay, buğday, yün, odun, demir, kürk, deri, balık ve mors fil dişi gibi yerli ürünleri takas ediyordu. Viking tarihinin daha karanlık bir tarafına değinirsek, kendileri aynı zamanda insan köle alıcısı ve satıcısıydı. Tüm Vikinglerin acımasız akıncılar ve yağmacılar olmadığı doğru olsa da en büyük ünleri buydu. Sıkı bir yağma ve kıyımdan sonra eve döndüklerinde zaferlerini sevgiyle anlatan, başarılarından memnun olan katillerdi. Bir Anglo-Sakson bölgesine yapılan ilk baskın 787 civarında olmuştur ve yüzlerce yıl sürecek bir mücadeleyi ateşledi. Vikingler Britanya kıyılarında ilk gördüklerinde iyi niyetle karşılandı. Yerel halk onları selamlamak için silahsız bir şekilde kıyıya yöneldi ancak Viking birliği kıyı şeridini kasıp kavurdu. Masum ve savunmasızları katletti. Vikingler altın, gümüş, çiftlik hayvanı ve diğer çeşitli zenginlikler barındıran Hristiyan manastırlar gibi kutsal yerleri hedef almaya başladılar. Vahşetleri Britanya halkının daha önce gördüğü hiçbir şeye benzemiyordu. Yapılanlar birçoğu için duyulmamış bir şeydi ancak kolay zafer hedefinde olan Vikingler hiç de akıllıca hareket etmiyordu. Pagan bir halk oldukları ve bu yabancı toprakların dinini tanımadıkları için manastırların yağmalanmasında ahlaki bir ikilem yoktu.
Viking halkı ile Anglo-Saksonlar arasındaki düşmanlık hem ölçek hem de vahşet açısından yıllar geçtikçe artmaya devam etti. İrlanda ve Britanya topraklarında artan direnişle karşılaşmaya başlayan ancak tüm kolay hedefleri ele geçiren Vikingler, şimdi egemenliklerini genişletmek ve Anglo-Saksonların gerçek zenginliklerine ulaşmak için daha koordineli olmaları gerektiğini fark ettiler. Büyük Viking ordusu veya hangi tarihi okuduğunuza göre Büyük Kafir ordusu olarak bilinen devasa bir ordu, Vikingler tarafından 865'te kuruldu. Ordudaki gücün büyük kısmı Danimarka'ya aitti ancak aslında İskandinav bölgesinin her yerinden İskandinav savaşçıların oluşturduğu bir koalisyondu. Daha önceki Viking baskınları basit vurkaç taktiğiyle yapılmıştı ve düşman gerçek bir savunma yapamadan hedef hızlıca talan ediliyordu. Taktik şu ana kadar Vikingleri tatmin etmişti ancak içerileri akın ettikçe düşman giderek güçleniyordu. Söylenceye göre Viking halkı bu sorunu çözmek için çok daha büyük, yetenekli bir güçle saldırmaya planladı. Amaç Anglo-Sakson topraklarının derinliklerine nüfuz etmek ve böylece Viking halkının bölgeye yerleşmesini sağlamaktı. Büyük Viking ordusunun başında Ertingus savaşçı Ragnar Lodbrok'un 5 oğlundan 3'ü vardı. Hayvitzerk, Kemiksiz Ivor ve Ubba. Ordunun büyüklüğü tarihçiler tarafından bilinmiyor ancak zamanın en büyük ordularından biri olduğu tahmin edilir. Anglo-Sakson krallıklarına karşı yürütülen yılgı ve acı dolu bu savaş 14 yıl sürdü. Doğu Anglia kralı Şehit Edmund, işgalci Vikingleri yatıştırmak umuduyla onlara birçok at hediye etti. Şaşırtıcı olmayacak şekilde Viking güçleri bu hediyeyi kabul etmedi ve bu süreçte Edmund'u öldürerek Doğu Anglia topraklarını harap etmeye başladılar. Vikingler 14 yıllık savaş boyunca Anglo-Sakson krallıklarına karşı yıkım getirmeye devam etti. Birkaç yıl boyunca ileri geri savaşan Büyük Viking ordusu, Kuzey İngiltere'nin çoğuna hakim oldu ve Northumbria, Doğu Anglia ve Mercia'nın büyük kısmını kapsayan Anglo-Sakson krallıklarının kontrolünü ele geçirdi. Ne var ki Viking saflarında bölünmelerin başlamasıyla ordu iki ayrı kuvvete ayrılmıştı ve bu noktada istila durma aşamasına geldi. Vikinglere karşı direnen tek bölge olan Wessex düşmana önemli bir yenilgi yaşattı. Büyük Viking ordusu için artık sonun başlangıcı yakındı. Kral Büyük Alfred liderliğindeki Wessex orduları 878'deki Edington Muharebesi'nde Viking kuvvetlerinin yarısını mağlup ederek onların tüm Anglo-Sakson krallıklarına hükmetme umudunu sonsuza dek ezdi. Viking ordusundaki bu gerileme Wessex topraklarına güçlü bir sürekli ordunun yerleştirilmesi ve Viking istilasını bozguna uğratacak tahkimatın oluşturulması için yeterli zamanı sundu. Bununla birlikte İngiltere halkı hala büyük oranda Viking egemenliğindeydi ve toprak esasen ikiye bölünmüştü. Vikingler bölgenin kuzey kısmına hakimken Kral Alfred liderliğindeki Wessex halkı güneyi kontrol ediyordu. Bu durum Viking çağı boyunca çoğunlukla bu şekilde kalacaktı.
Yıllar ilerledikçe ve baskın tehdidi arttıkça Avrupa halkı ordular kurmak ve binalarını güçlendirmek için birleşmeye başladı. Tahkimatların iyi savunulması ve orduların eğitimli olması Vikinglerin baskın taktiğini karsız hale getirdi. Vikingler için bu durum egemenliklerinin sonuydu. Kilise manastırları bile kolay savunulan kulelerle güçlendirildi ve değerli eşyalar artık hızla taşınabiliyordu. Bir zamanların kolay hedefleri bile şimdi riskliydi. Devam eden 10 yıllar içinde şehirler daha iç kesimlere taşındı ve Vikingler vurkaç taktiğini kullanamaz hale geldi. Tarih boyunca olduğu gibi günün sonunda kararlar paraya göre verilir ve bir girişim artık kazançlı değilse başka bir yere gidilir. Viking toplumunun yaptığı da bu oldu. Vikingler çok az yenilgi yaşadı ve hiçbir zaman fethedilmedi. Ancak gitgide yavaşladılar ve püskürtüldüler. Bu da onları taktiklerini ve sonunda tüm yaşam biçimlerini değiştirmeye zorladı. Zaman değişti ve Vikingler de değişti. Doğası gereği birer kaşif olarak sayısız kültürle etkileşim kurdular. Bu kültürlerin yabancı uygulamaları ve dinleri yavaş yavaş Viking yaşam tarzını etkilemeye başladı. O zamanlar bilinen dünyanın çoğuna yayılmış olan Hristiyanlık, Pagan Viking toplumu tarafından benimsendi ve Viking çağının sonlarına doğru Viking kültürünün parçası oldu. Çoğu tarihçi 1066 yılını bu kanlı çağın sona erdiği yıl olarak nitelendirir. Verilen son Viking savaşı Stamford Köprüsü Muharebesi'ydi. Norveç kralı Harald Hardrada İngiltere'nin büyük bir bölümünü geri almaya çalışırken mağlup edildi ve öldürüldü. Avrupa topraklarına yapılan son büyük Viking saldırısı bu oldu. Bu noktadan itibaren Vikinglerin Avrupa toplumuyla bütünleşmesi hızlandı çünkü Vikingler akıncı, yağmacı ve korsan unvanlarını yavaş yavaş bıraktılar ve Avrupa toplumunun başka bir parçası haline geldiler. Artık topluca Vikingler olarak değil, ayrı ayrı Danimarkalı, İsveçli, Norveçli, İzlandalı, Grönlandlı ve Faroeli olarak anılmaya başladılar. Vikingler çağı sona ermişti ancak geride bıraktıkları tarih ve söylenceler hem sanat hem de kültürde zamanın sonuna kadar yaşayacaktı.
Çiku'da şimdi sırada film önerileri var. Bugüne kadar izleyici rekoru kıran pek çok dizi ve filme konu olmuş olan Viking kimliği içeren örneklerin beyaz perdeye damga vurmuş olanlarına bakacağız şimdi de. ...2022 yapımı olan The Northman. Her ikisi de eşit derecede çarpıcı olan The Witch ve The Lighthouse filmleriyle hem eleştirmenlerin hem de izleyicilerin beğenisini kazanan Robert Eggers, The Northman ile izleyici karşısına çıkmıştı. Nefes kesici bir atmosferde geçen film, sürükleyici anlatısı ve göz kamaştıran oyunculuk performanslarıyla hayal kırıklığına uğratmıyor. Shakespeare'in Hamlet'ine ilham veren efsanevi İskandinav kahramanı Hamlet'e dayanan son dönemlerin en iyi Viking filmlerinden biri. Outlander, 2008 yılı yapımı olan bu filmde başka bir dünyadan bir adam Demir Çağ Vikingleri döneminde Norveç'e zorunlu iniş yaparsa ne olacağını araştırıyor. Ama bu adam yalnız değildir. Onu Morwen adında bir yırtıcı getirmiştir. Düşmanını öldürmek için bir asker olarak yemin ederken onu yenmek için ileri teknolojisini Viking silahlarıyla birleştirir. Beowulf, 2007 yılı yapımı bir film. Listemizdeki animasyon filmlerinden olan Beowulf, aynı adı taşıyan eski İngiliz şairden ilham alıyor. Senaryo, Stardust ve The Sandman gibi eserleriyle bilinen ünlü yazar Neil Gaiman ve Pulp Fiction'ın arkasındaki Roger Avary tarafından kaleme alınıyor. Geleceğe dönüş üçlemesini yapan Robert Zemeckis'in yönettiği film, animasyon tekniği sayesinde görsel olarak büyüleyici bir seyir yaşatıyor. Ray Winstone, Anthony Hopkins, John Malkovich, Crispin Glover ve Angelina Jolie gibi isimleri bir araya getiren Beowulf, animasyon türünde Viking filmleri sevenlerin mutlaka izlemesi gereken bir yapım. ...1961 yılı yapımı Eric the Conqueror. En ünlü Viking filmlerinden biri olan 1958 Amerikan filmi The Vikings ise gevşek bir şekilde dayanan bir İtalyan-Fransız destansı Viking hikayesidir. Destan, biri İngiltere'de, diğeri İskandinavya'da büyüyen, doğumda ayrılan bir çift kardeşi anlatmaktadır. İki kardeş, İngilizler ve Vikingler arasındaki bir savaşta birbirlerine karşı savaşmak zorunda kaldıklarında yeniden bir araya gelirler. ...1989 yılı yapımı Eric the Viking. Monty Python'un Terry Jones'undan gelen bu komedi aksiyon macera, İskandinav mitolojisine bir komedi merceğinden bakıyor. Film, artık köyleri yağmalamak istemeyen ve İskandinav tanrılarının evini efsanevi bir kurttan kurtarmak için Asgard'a gitmeye karar veren Viking Eric'i anlatıyor. ...1964 yılı yapımı The Longships. 1960'ların ortalarında çekilen bir Viking destanı filmi olan Uzun Gemiler, seslerin anası olarak adlandırılan altından yapılmış çok değerli bir çan ve onu elde etmeye çalışan iki güçlü adama odaklanıyor. ...2011 yılı yapımı Thor. Tandır'ın güçlü tanrısı Thor, tahtı babası Odin'den devralacağı gün Asgard'dan sürgün edilir. Taç giyme töreni gününde Asgard'a ayak basarak eski bir anlaşmayı ihlal eden buz devlerine meydan okumaya cesaret ettiği için halkının topraklarından kovulur. The 13th Warrior, 1999 yılı yapımı bir film. Viking savaş filmlerine bir klasikle devam ediyoruz. Antonio Banderas, 1999 yapımı bu filmde 10. yüzyılda yaşamış bir Arap din bilgini ve gezginini canlandırıyor. Bağdat halifesinin hizmetinde olan Fadlan, kendini eski bir kötülüğün saldırısına uğrayan bir Viking topluluğunun içinde bulur. Önceleri dikkate alınmayan güvenilmez bir yabancı olarak görülen Fadlan, zekası, cesareti ve savaş kabiliyetiyle saygı kazanır. The 13th Warrior, Eaters of the Dead 1976 yılında yazılan romandan uyarlandı. Filmde Banderas'a Ömer Şerif gibi değerli oyuncular da eşlik ediyor.
How to Train Your Dragon 2010 yılında çekilen bir film. DreamWorks Studios'un bu animasyon özelliği Viking çağının gerçek macerasını ve büyüsünü mükemmel bir şekilde yakalıyor. Tüm ejderhaların en tehlikelilerinden biri olan Nightfurry ejderhasını eğitmeyi başaran genç bir Viking çocuğu Hiccap, köyüne yapılan saldırılara karşı mücadele ediyor. ...2009 yılı yapımı Valhalla Rising. İngiltere-Danimarka ortak yapımı olan Valhalla Rising, ülkemizde Cennetin Kapısı ismiyle 2009 yılında vizyona girdi. Başrolde izlediğimiz Mads Mikkelsen, kutsal toprakları arayan bir grup Hristiyan Haçlı'ya eşlik eden ve kendisini bilinmeyen bir ülkede mahsur bulan İskandinav savaşçısı One Eye olarak olağanüstü bir performans sergiliyor. Ayrıca The Boy, Pagan rolündeki Martin Stevenson'ın gösterdiği oyunculuk da gerçekten takdire şayan. The Last Viking. 2016 yılında izleyicilerle buluşan The Last Viking, Philip Stevenson kahramanlıklarıyla sayısız esere ilham veren ünlü 11. yüzyıl Norveç kralı Harald Hardrada'yı canlandırdığı son derece atmosferik ve samimi bir film. İlk savaşını 15 yaşında, son savaşını ise 1066'da İngiliz kralı Harold Godwinson ve güçlerinin kendini pusuya düşürdüğü Stamford Bridge'de yapan Hardrada, Viking tarihi açısından çok önemli bir yere sahip. 15 dakikalık kısa film, Hardrada'nın son anlarına odaklanıyor. Kral gizemli, tek gözlü bir ziyaretçinin isteği üzerine kendi hikayesini anlatıyor. Günümüzden 950 yıl önce geçen The Last Viking, samimi atmosferi ve duygusal senaryosuyla sizi avucunun içine alıyor. Viking özneli filmlerin geçmişi oldukça eskiye dayanıyor. Bunlardan birisi de 1958 yapımı The Vikings. Adından da anlaşılacağı gibi bu film tamamen Vikingleri anlatıyor. Vikingler Prenses Morgana'yı kaçırıyor ve onu kendi prenslerine gelin yapmak istiyor. Ancak olaylar istedikleri gibi ilerlemiyor. Bir gün Avrupa'nın ünlü sanat merkezi kentlerinden birinde gezen çocuğun biri vitrinde çok hoş bir tablo görür. Tablo bedeli oldukça pahalıdır. Çocuk bu tabloyu bir sonraki sene abisinin doğum gününe almayı ister ve bir iş bulup kıt kanaat geçinerek biriktirdiği tüm parayla mağazaya gider. Şanslıdır, tablo hala satılmamıştır. İçeri girer ve tabloyu bir süre yakından izledikten sonra resmi yapan sanatçıyı bulur ve "Abimin doğum günü için bu resmi satın almak istiyorum. Tüm param da bu kadar" der. Ressam bir süre düşündükten sonra resmi paketler ve resmi satar. Çocuk paketini alır ve teşekkür ederek çıkar. Mağazada adamın arkadaşları da vardır ve şaşkın şaşkın sorarlar. "Sen ne yaptın? O resmin değeri milyonlar ederdi. Neden bu kadar cüzi bir rakama sattın?" Adam cevap verir. "Evet, ben bu resme milyonlarını verecek bir sürü insan bulabilirdim ancak tüm servetini bu resme verecek kaç kişi bulabilirdim?" Günümüzde insanlar her şeyin fiyatını biliyor fakat hiçbir şeyin değerini bilmiyor.